Seguimos no falado iroxe na compañía de Rafa Cuiña de María Bastida, de Virgilio Costas, con pouco tempo, moitos temas, imos co primeiro deles que quero abordar con vos co das preferentes, eh, onde remataba o prazo para eh, admitir as solicitudes de, de arbitraxe, 36.000 dos afectados recuperarán os seus cartos a través desta vía e os demais pois, teñen que acudir pues, pois, a ese proceso de canxe para obter algo de, de liquidez. Está aberta tamén a vía judicial. Oxe falaba deste asunto de novo vicepresidente da Xunta que decía que o goberno galego pues, pois, está a facer eh, fixo todo o que puido por axudar os afectados, eh, os preferentistas din que van seguir na rúa ata recuperar os seus cartos, o que pase que eh, pois, eh, non está moi doado para todos aqueles que quedaron fora da, da arbitraxe e eh, das sentenzas xudiciais que van pois, o ritmo que van non? e que todos, que todos coñecemos. A ver a vosa impresión sobre esta cuestión, empezando por Rafa. Pois eu creo por desgracia máis que falado, Eu creo que non hai que darlle moitas voltas. Hai dúas circunstancias. Primeira, unha serie de persoas que invertiron cartos especulando mm. pois para comprar tener un produto financiero de risco esas persoas pois perden os seus cartos porque é un produto de risco por lo tanto teñan o nivel de información axeitado Pois para, que, pois para que se upesen o que potencialmente podría pasar e outro grupo de xente, a súa inmensa maioría que foron directamente estafados por directores de banco para comprar un produto financiero que non coñecían as súas consecuencias algún firmando coa súa propia huella mm. e que hai correos electrónicos de xefes de zona de determinadas entidades financieras exixindo aos seus traballadores pois que conseguisen determinado, determinado nivel de venda desas de preferentes pois por necesidades de financiación da propia entidade financiera. É dicir, un engaño masivo. E a partir dai, a justicia debería intervir. Esa xente, esa pobre xente estafada, evidentemente estafada, ten Eh, por activo ou por pasivo que, reco... eh, que recuperar os seus cartos e que non hai máis debate teñen que recuperar os seus cartos mm, A ver, María Pues yo estoy por suscribir las de palabras del señor Curina. Entonces, tematizaré. matizar él a sí es, mismo. Esto es un ejemplo de algo irrefutable, sí, sí. ¿no? Que nos daría para mucho juego si no fuese un tema tan, tan lamentable. Bueno, yo concuerdo prácticamente con el 100%, bueno, con todo lo que, lo que ha dicho Rafa. Eh, eh, sí me gustaría, eh, igual que todos tenemos tan claro y todos vemos, porque esto no sé qué es, es algo que ha calado en todos nosotros, ¿no? que hay tanta y tanta gente. Estafada, engañada y demás, pues que también en los juzgados se viese con, con, tanta, con tanta claridad. ¿no? Yo, hace, la semana pasada, la anterior, eh, me parece que fue en el informe de, de la Comisión Nacional de Mercado de Valores, de la presidenta, decía que, que, que se iba a estudiar eh, en lo que son los procesos de arbitraje, pues aparte de las cantidades y demás, el perfil del inversor. O sea, aparte de si tenías el dicho informe de viabilidad y de tal, que también el perfil, que a mí me parece fundamental. Es decir, hay personas que les han pasado o no les han pasado, o a lo mejor en aquel momento no era obligatorio el MIFI famoso y que, y que están, son absolutamente o sea, se ve, ¿no? porque son personas que han invertido toda su vida en un tipo de, de ahorro, en un tipo de producto que nada tiene que ver con esto, ¿no? entonces a mí me gustaría que los juzgados, insisto, viesen esto con tanta claridad no sé la viabilidad de esas demandas colectivas que se están interponiendo ¿no? y, bueno, hay quien te dice que son un error y que algunas sí. están dando éxito la verdad es que no lo puedo no, no me puedo pronunciar en ningún sentido ni en el otro y sí me parece lamentable que, que una vía que hasta la fecha eh, pues está resultando ¿no? como es el, el arbitraje. Efectivamente son 36.000 familias, ¿no? ¿Eh? 36.000 inversores eh, que han recuperado, que están en procesos de, de recuperar el 100%, por 100 ¿eh? que eso es interesante. Eh, en Bankia hasta la fecha pues son 73, 73. Además, ¿no? uh -huh. Entonces, pues que de repente se corte. ¿no? Uh -huh. eh, también es cierto que. Que, que el canje se va a producir ya de forma inmediata, es decir, no hay, no hay que mucho margen de, de, banco, ¿no? de maniobra. Que, que ¿no? tienen que pechar ese proceso de arbitraje para empezar este. ¿no? Y, y yo lo, lo que, y quienes también me dan pena, no por mucho que, que teóricamente tuviesen que estar informados y por mucho que tal, pero bueno, yo era conocedora, pero hoy lo, hoy lo constaté, vi... Con, casi con nombre y apellidos, ¿no? eh, los problemas que tienen los empleados de Caixa Galicia y, y sus familiares. Uh -huh. ¿no? Que esas personas, ni arbitraje, ni ju vía judicial, ni nada, de nada, de nada, no pueden acudir a nada. Encima los apalean y los insultan cuando están en las casos, sucursales. ¿sí? Y hay muchos casos. O sea, uh -huh. gente que le vendió esos productos a sus padres, madres, uh -huh. hermanos, hermanas, o ellos mismos que se dep depositaron ahí sus ahorros ¿no? Uh -huh. y, y, y no pueden optar por ninguna de estas vías. e encima con a que lles está cayendo, o eu sea, creo que tamén en ah, fin. Aí hai que decir duas cousas. En fin. Aí hai esa situación e aí nos te presionaron, es que eu te sobe claro, antes, claro, es claro, folitos claro. es que non quito ni sí, ni, sí. ni pongo una, sí, sí. pero, pero tamén o que decía aquí. o que apuntaba a María, a ver Virgilio, a túa impresión. Si, sí. bueno, quedan 36.000 que se van a coller a arbitraxe, pero quedan 39.000 que non van a poder. Efectivamente. E, bueno, na arbitraxe hai un, un elemento que a mí eu discrepo, é, porque hasta 10.000 eh, euros. 10 euros recuperas sí. o 100%, con 10.001 10 se xa non recuperas, é, é dicir, onde está a diferenza non? entre un e outro, e, sobre todo, que é, é, os perfiles de, de, sobre, de non inversor idóneo para ese tipo de produtos, chegaos que teñen máis cantidades máis importantes, non? Entonces a xente eh, ten que ir a vía judicial, é eh, certo que a xunta activou un medidas para, uh -huh. para, para poder atender judicialmente todo eso, pero me hai un elemento que, al menos, desde Nova Galicia Banco se está, se está dicindo, dando esa información, creo que eh, como efecto de meter medo a xente para que non vaya a vía judicial, que decir que van a recorrir eh, os fallos que haxa de dos juzgados, non? Para aquilo de que se vai a dilatar moito no tempo eh, o acceso a aos depósitos e que se acollan ao canje este, pero que, bueno, que en algúns casos, é eh, eh, dicir, unha persoa que depositou 50.000 euros, sí, Solo, a, a, solo ten dereito sí, a 20.000, o sea que casa, Virgilio, perde 30.000. Si me permite, eh, sí, eh, sin, eh, sin eh, vamos, eh. por ese, é es un pequeño matiz, ¿no? Sí. Eh, Con independencia con independencia de que podamos estar todos de acuerdo en que tiene que recuperar el 100% y demás. Pero para mí sería francamente injusto eh, que una persona que tenga 250.000 euros eh, efectivamente quede eh, fuera del arbitraje ¿no? por las cantidades y demás o porque no se pueda demostrar que fue engañado cuando real, muy probablemente lo fue. Eso me parece muy injusto. Pero también me parece sumamente injusto que a una persona se le devuelvan íntegramente 6.000 euros ¿eh? cuando se le dedica eh, en la media hora del café a invertir en bolsa, es decir, un inversor de riesgo tipo. ¿Eh? Y hay casos ah, lo de estamos, personas. Lo entonces, entonces, diciendo, no, entonces, me parece lógico, me parece lógico que no, cuando el banco pero, dice Vamos a empezar a recurrir, se te está refiriendo, o sea, ellos tienen esa información, ellos tendrán información también sí, de perfiles amigo, de alto riesgo os que os se les ha devuelto casi de oficio única y exclusivamente porque tenía una, una cantidad, cantidad de... menor. Sí, Entonces, eso, eso a mí, también es me da como perfil de mujer maltratada. La mujer maltratada y mujer maltratada. ¿Qué perfil? no, dos, no pues tú ves personas sí. que reiteradamente han invertido en fondos de alto riesgo, pues decir, que han invertido en pues renta primero, variable, que compran y venden acciones por su cuenta y riesgo entrando en Internet. digo que pero aí se confunden entre hola e ganas perfil esos es perfil unha persona maior que toda a súa vida eh de trabajador ou traballadora ha puesto o seu en plazo dame fijo da memedo eh, quen determina cal é pues de de o perfil cal no quero decir que o por exemplo que eu a miña sospeita que o perfil van a facer eh, ad hoc Es decir, para las cantidades más altas van a preparar un perfil de, de inversor de no, riesgo, no, o sea, sí es análisis, y... de, análisis, análisis de lo que has hecho. E insisto, hay personas que tienen 120.000, 150.000 o más euros hipotecados eh, que toda su vida, que toda su vida. Es más, todos hemos visto los papeles eh, donde estas personas que insisto Preven, invertían María. única y exclusivamente en plazo fijo les daban un papel eh, donde ponían no sé qué, no sé cuánto y terminaban en PF. Eh, que, Podía ser plazo fijo, pero fíjate tú por donde era preferentes. Eso es no responder al perfil. A ver, Rafa. No, eu quero dar o dato que os entereime que esa institución tan, tan necesaria e decisiva para o funcionamento de Galicia como a Diputación de Pontevedra que <laughs> habría novo oficinas na provincia para informar aos preferentistas sobre, sobre a situación. ¿no? Eu creo que os preferentistas a están máis que informados da situación permanentemente, eu creo que chegan pero determinados... Non había máis. Sí, non, non había máis para que... Pois, pues, é pues, que... moi necesaria, decir... porque... Sí. Mira, eh, o domingo... Convence, nada, ver, o, sí, o convence, domingo, ¿no? Nova Galicia Banco eh, sí. publicou unha doble página de publicidade que ben é uh -huh. certo que ese esforzo publicitario veñe e ben aos medios de comunicación, pero o mío tamén viña ben para a pagar o que deben, non? As preferentes, entre, entre outros e decía que vaya usted a recoller a información. Eu sei dunha persoa que foi o lunes a pedir a información e non lle deron de cal era a súa situación. Que non tiñan cargada a información no, no ordenador e que todavía ainda non lle podía andar. Entre outras cousas, porque quería ir ao xunto ao seu abogado para denunciar o caso, claro. Es decir, eso que non pode ser. O sea, hombre, que cantas máis formas de informarse. hombre, cada, es decir, un ten dereito antes de firmar, saber a que cales son as consecuencias de, de, de canje obligatorio, que ademais é obligatorio, non poden negarse, o sea que eu, o que, que estou es dicindo con todo isto é que de verdade, é, eu sei que é unha tertulia política, social, non se deben decir determinado tipo de cousas, pero é, é admirable a paciencia da xente. Cí, absolutamente admirable O que están aguantando con nivel de perversión Que está vendo con todo este tema Con nivel de eh, incoherencia Na xestión de dos responsables Con co nivel eh, Tan Vergoñento Do que está facendo a casta política con este tipo de temas De verdade que é admirable O que está aguantando a xente Porque eu creo que en un país medianamente normal Estaríamos nas barricadas Que é un desexo que un non desexo, por que de determinadas cosas ao mellor non se deben decir, pero eu creo que a situación é insostible. Eh, Admirable, e eh, a súa tenacidade tamén, tenacidade, eh, claro. estar todos os días eh, intentando eh. que non se esquece Yo este tema. Yo lo que Decide. creo que cuando uno pone la coletilla de que determinadas cosas non se poden decir, lo que tiene que hacer es non decirlas. O sea, no, pero, Bien, no. Pues, que, que no, nada, no, nada, no, no, nada, no, nada, nada, no, nada, que, no, decir, no, no, o que non bueno, decir, o que non se pode permitir é que chulen a xente, Que lle rouben as claro. que non se pode permitir, Pero, que lle rouben a xente os seus sí, cartos, os aforros sí. da súa vida e que aquí non dimita a ninguén e non pasa absolutamente nada. ¿Que eso que non se ¿Que pode permitir en este país. Que dimita quen? Que responsables políticos que permitiron absolut político absolutamente todo isto, que non están facendo, que non no no están lo facendo lo que absolutamente no puedes, lo que no nada. Puedes, lo que responsables financieros que atentan pola rúa todos os días sen pasar absolutamente nada Mentre lle roubaron a xente os aforros de toda a súa vida. A ver, e agora responde María. Vamos a ver, lo que non se pode é engañar la xente. Lo, que no, se puede que, no ningún, Lo eh. que no se puede es apuntar y, y, y señalar ¿eh? a la clase política y que la gente eh, eh, a a justicia, política es corresponsable de esta situación No, no es cierto. La, a, la, a la clase política no, no le oye, puedes eres, de ninguna manera exigir responsabilidad. No, no, pero pero explícale que no. tú que les estás engañando pero como, pero que, que estás, ¿Pero a, qué le estás diciendo yo, a la gente? Que acá clase política no yo... tenga absolutamente nada que Rafa, ver con estas situación Rafa, las ese tipo de manifestaciones... Pero no emborreades de la gente, joder. Ese tipo de... No emborreades de la gente. ¿Me dejas que dos frases? Adiante. Ese tipo de manifestaciones ¿eh? lo que han hecho es que muchas de estas personas ¿eh? estén por ahí en las condiciones en las que están y se les esté quitando la razón, teniendo toda la razón del mundo, eh? por gente que no comparte sus formas. Ah, la gente que primero claro. apunta a los políticos y luego habla de responsabilidades eh. Agarda, de Rafa, es la misma favor. gente que provoca eh, que muchas de estas pobres personas se pongan en las puertas de Caixa Galicia a, a, a insultar, empujar y prácticamente agredir a las personas que están vendiendo Primero digo que estas están pobres personas, después prácticamente delincuentes. No, no, no Rafa, Creo no. claro. que ¿no? entendemos todos lo perfectamente lo que, que quiere decir hacer, este tipo de Manifestaciones y engañar. Digo porque ¿eh? es y aprovecharte absolutamente y aprovecharte así. y utilizar eh, es, absolutamente e utilizar así, y no puedes hablar Primero llamar forma, de pobres de personas de después delincuentes, eh. Claro. No, perdona. Estás llamando pobres porque personas después delincuentes. Yo lo, que no hago? yo lo que no hago es instrumentalizar su, instrumentalizar su dolor ah, y lo que nunca, y dolor. lo que qué nunca bonito, voy a hacer es utilizar a esta gente políticamente. Deixémoslo ahí, ¿eh? como hacen otros. Deixémoslo no no ahí en envolventes sobre ese asunto, Virgilio. Algo más que decir. Sí, quería apuntar. Pues veña, rápidamente. No instrumentalices nosotros dos, por favor. No nos salimos ahí. Se ver, si a empuja. de silencio, por Vamos favor. a ver. En, duas eh, Dúas cousas. Primeiro, a presión eh, social deu de resultados, porque senón si iban a se olvidar de ele. Non E non se, un, iba a olvidar, na, ya, no se no iban a tomar, no, tomar as medidas. No, no o menos que a celeridade no que se deu. De no eso non certo. E eso é es, eh, es perverso. E eso é bueno. es decirle a la gente, cando tengáis un problema, Actuad de esa manera, que é a forma de que os hagan no, caso. Non, tamén se pode dar o revés. Cando tenéis un problema, mellor cada que E o segundo punto interesante é que... Eh, Eh, a esas responsabilidades incluso penais para quen comercializou esto porque incluso para os propios para, para altos eh, responsables dos dos bancos que tomaron as decisións, presionaron os subordinados para pa levar a cabo esta venta fraudulenta Y, eh, que, y que se sepa que a partir de ahora no todo vale. Es que ahí sí, es donde que no hay que se apuntar. vuelva Que no vuelva a ocurrir, porque al final parece que todo vale. Es, que ahí hay, no, no es, hay es hay donde hay que apuntar. O sea, tú Perdón, lo que no, no puedes es decir de a la ahora, gente, eh. el culpable es quien no es, la solución la tiene, quien no la tiene. Hay una solución que no se puede aplicar ¿eh? con y, la legislación vigente y no puede ser de ninguna manera. ¿eh? Y se les está haciendo creer que eso está en manos de quien tal. Entonces, claro, la gente sale como espoleta y luego encima decís, no queremos las barricadas. Bueno, Carajo, se las lleváis o sea, a sabemos, Hombre, no, no, A, su, a mira, partir de ahora, no, no. Estou de acordo, no, que, no. que, me convenciches. A partir de ahora, asumo o argumento de, en caso de problemas, a xente que non proteste, que, ya, que xa, que protesto, xa, xa lle resolverán as cousas. Que, que queden na que casa tranquilamente. No no, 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 Esas pobres persoas que despois chamamos delincuentes porque van a protestar no, Rafael, nos no. plenos en as entidades no bancarias... Que claro. a nadie. No. Solamente le pido a la gente que se... Os que se, instrumentalizadores da dor somos así, xente, sí, xente que pues se nos dá por pues protestar. Sí, pois pues sí, pues sí, que lo deixámoslo aí, pero a xente ben vos entendeu a un e a outro. Por suposto tamén a Virgilio. Bueno, temos que falar da reforma das pensións, comenzaban hoxe as comparecencias Teño que, sí, sí, teño que seguir <laughs> e facer as paces, eh? non me sigades neste todo. No, no, es que esta, bueno, esta xente da dereita, eu creo que chega un momento... Que reforma das no... pensións. Pues empezaban, eh, empezaban hoxe as comparecencias na Comisión Parlamentaria do, de Seguimento do Pacto de Toledo, que é onde se aborda este asunto. Está en ribada mesa ese informe elaborado por eh, expertos designados polo goberno de todas as eh, tendencias, moi plurales e eh, comité. Eh, Por aquí hai enarquear as cellas, pero bueno, me parece a min que era bastante plural e hai conclusións, bueno, o que fomos coñecendo, non? Eh que suscitou, pois pues, xa bastante polémica, non, esa eh, eh ligar as pensións, pois pues, non á evolución dos prezos, senón aos ingresos da Seguridade Social, eh relacionalas tamén ca a esperanza de vida en cada momento, que os cambios se apliquen no 2014, pero hoxe o presidente da da Comisión de Expertos pedía prudencia, non? E eh, eh, resaltaba que nesa comisión eh en ningún momento se se puxo riba da mesa que as pensións baixaran, senón que como moito e no peor dos casos se conxelaran. Bueno, había eh, cláusulas de suelo, ¿non? Tan de moda últimamente. Bueno, a vos impresión sobre este asunto da reforma das pensións, pro que se pide consenso, pero que non parece que vai a ser doado chegar a, a era Bercalema. María, túa, con brevidade, eh? Que íbamos sí. mal de tempo. Sí, yo, yo Reforma, de, hay falta Fui de la Carteo que... Las cejas porque una cosa es pura y otra cosa es independiente, yo prefiero pensar que son expertos en la medida de lo posible ¿no? aunque todos tenemos nuestra parte personal e ideológica, pues independientes ¿no? vamos a ver, eh, lo que está claro es que el, el sistema no es que haya que reformarlo ahora, es que había que haberlo reformado hace tiempo o sea, eso es una obviedad ¿no? y, y es un tema que está pendiente eh, también es cierto que yo no me puedo pronunciar sobre un informe que no conozco, y, y lo que conozco es lo que he leído en los periódicos y muchas veces no, quiero, no, quiero, no, no estoy metiéndome con con los periodistas sí, sí, sí. y mucho menos, pero muchas veces eh, las cosas difieren sensiblemente. Ahí hay cosas que a mí me parecen razonables, es decir, que haya eh, un, un índice, pero ojo, lo digo con las pensiones como lo digo con los salarios, es decir, que, que se asocie automáticamente una revisión al IPC, o sea, igual que eso se, se um, frenó en el tema de los salarios, creo que puede haber eh, fórmulas mejores, mejores, incluso que beneficien a medio plazo, eh, en, para el caso de las pensiones. Entonces, me parece que es un, una cuestión por lo menos a estudiar. Uh -huh. Evidentemente, sin recorrido inverso, no, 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 no tendría demasiada lógica. Claro, nosotros siempre podemos ir a más ¿no? con años eh, posteriores. Si tú a los pensionistas les bajas eh, la pensión, difícilmente van a poder recuperar ese recorrido. Entonces uh -huh. hay, que poner, hay que poner límites y ser muy serio y muy preciso con, con esos límites. ¿no? En cuanto a, la, a otras cuestiones que, que estamos apuntando, que si la calidad de vida, o oh, perdón, la calidad, la, la esperanza de vida. de vida y demás, hombre, también parece lógico ¿no? que, que pues, algo... A mí me gustaría pensar, oye, es que mi, mi, mi vida se alarga para, para disfrutar, ¿no? para trabajar, ¿no? pero también es cierto que la sostenibilidad es la que es, que las, los datos demográficos son los que son, o sea, esto no es un problema solamente eh, económico, sino que hay otro tipo de trasfondos detrás. ¿no? Entonces, en cualquier caso, creo que hay que estudiarlo, meditarlo, y sobre todo, hay algo que, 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 que creo que tiene que ir, como, decir, como solemos decir, a misa, y es que necesariamente... Tiene que haber un pacto y un consenso ¿eh? en este sentido, y que si se va a tocar se va a revisar y se va, que se aporte, ¿eh? y que sean muy conscientes eh, los partidos que hacen oposición frontal ¿eh? también instrumentalizando determinadas cuestiones que quien evite el problema hoy ¿eh? con determinados argumentos y demás se lo va a encontrar dentro de cinco años. Entonces bueno. Sentidiño, entonces, a ver Virgilio. Pues sí. ¿Y consenso. Sí. Me parece que Sentido no va a haber mucho, ¿no? Y sobre todo porque eh, se aprovechan, está aprovechando la coyuntura económica de la crisis para establecer un problema indefinido mm, sobre el sistema de pensiones. Y es una... Y, si, y, es, y es interesado, ¿no? Es decir, esto de sabios e independientes, pues sabios no sé si saben, pero de luego independientes no son. Porque algunos de ellos eh, sí, sabían, sí sabían quién les paga el sueldo a ellos, ¿no? Por eso o sea, son sabios. Sabes, eso, eso sí sabían... ¿Quién les paga el sueldo? Y casi todos están eh, supeditados entre esas de las grandes aseguradoras. El presidente de asa en España decía recientemente en una entrevista de un periódico que si alguien quiere una pensión, que se haga un seguro privado. ¿no? O sea, yo tengo la tienda de lo que el Estado le va a quitar. Ese, ese, es, el, ese es el verdadero problema. Y, y claro, decir, no se iban a tocar las pensiones, esa es la promesa del presidente del gobierno y lo que se está pensando es recortar las pensiones ya no solo en ampliar eh, la edad de jubilación, sino que además se van a recortar, y eso es sí que es grave. Y además parece que hemos, hemos asumido que vamos a estar permanentemente en crisis. e que sempre vamos a tener problemas financieros. Yo recorte de pensiones no lo he visto en ningún sitio, pero bueno, en fin. Bueno, no, será sí. esa parte que me perdí no, de la prensa. se habla se habla de congelar y cuando se dice congelar es que nos va a dejar helados. Sí, que se lo digan, o sea, no, que nos no, digan que se lo a Zapatero, yeah. que a congeló hasta la fecha. A ver, Rafa, tu impresión. A ver, eh varias cousas. Primero que ha salido eh, otra vez Zapatero. Sí, verlo. eh sí. Con respecto ao tema da esperanza de vida, eu Non sei se os datos de esperanza de vida poden empezar a valer coa cantidad de xente que se está suicidando, non? Con todo isto da, da crise. Eso é o primeiro. Segundo, que moita xente parece que fala das pensións como se fose un agasallo que se lle dá aos pensionistas, cando son un dereito que te conseguido que te tienes, durante eh, moitísimos anos cotizando polo teu traballo. Non é ningún tipo de agasallo, son dereitos que ten a xente. Non? O se leía datos de que decían que entre o ano 2015 e o 2047 que, que se, se supoña que o nivel de pensionistas se iba a incrementarse entre un 0,5 e un 1,7%, non? E que as pensións, pois segura, que digamos que o nivel de crecemento, porque era semillante aos últimos 30 anos, que sería entre o 2 e 2,5%, que a min, por certo, parece moi optimista. A min o que me dá a sensación é que ata este momento non se fixo ningún tipo de reforma das pensións, porque non interesaba políticamente, que agora é unha imposición de Bruselas e, polo tanto, vais facer porque impón Bruselas pois, para cousas como o famoso rescate bancario, por decirlo así, para que, para que todos nos entendamos. E que o que se dá a impresión é que nos próximos anos, eu non sei se é conxelar, é eh, reducir, pero que a capacidade adquisitiva dos pensionistas que teñen dereito a súa pensión, volvo a decir, por traballar moitísimos anos, pois vai ser inferior. E quero decir que eh, non caeron eh, no populismo barato pero digo absolutamente en serio que hai moitísima xente e máis en Galicia que hai familias enteras dependendo uh -huh. da pensión dos seus maiores. xente que deixou de, co de cotizar e de ter ningún tipo de prestación social e que depende da... é eh, pa ser catastrófico eu creo que para o votante medio rural do Partido Popular eu creo que o Partido Popular en termos políticos pode ter un problema serio co o tema das pensións teño que decir que por responsabilidade eu non o desexo de verdade que non o desexo pero que na base na base do Partido Popular eu creo que vai ter graves problemas e o máis un partido que coñezo algo o seu votante medio, por eso o digo yo, pero repito que de corazón que non o desexo eh? porque creo que é absolutamente injusto, e repito por terceira e última vez que as pensións non son ningún agasallo, e ás veces os responsables políticos parece que falan como favores a xente que leva cotizando toda a súa vida. Non? Estamos pechando, eh? así que moi brevemente. Yo, yo evidentemente de acuerdo con eso, eh, as pensións non son ningún regalo, te las ganas durante toda a tua vida, necesitas unha serie de criterios e bastante, o sea, estas persoas que llevan 40 años pues trabajando, vayamos al pelo, a ver, manda, manda narices, no eh, eh, creo que una reforma del sistema no tiene por qué conducirnos a un sistema necesariamente peor, que es lo que todos estáis asumiendo en esta mesa, no, no, no. es decir, yo partí de la base de que yo una digo revisión que ten pinta que, siempre y cuando, que no. de, momento, de momento aquí siempre se ha aumentado, a lo mejor no, no, no lo que había que aumentar, es verdad, eh, Rajoy no, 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 re, no revalorizó en cuanto, pero, pero lo menos algo subió eh, las congelaciones, insisto, fueron anteriores, entonces eh, creo que no, no será. Sea, creo sea que Se ha subido un 1%. el nivel de vida sube 1,5. A, a, o a los, nivel adquisitivo funcionariado, no iba no, eso. Es que al funcionario se lo vas a contar que ha perdido un 30% claro. eh, en los últimos tres años. Pero bueno, a lo que iba tiene que partir de, de un consenso, el sistema de revisión no tiene por qué ser eh, peor, ni muchísimo menos, puede ser mucho no mejor y beneficiar, y simplemente eh, eh, con este argumento, porque sí es cierto que hay muchas familias, eh, muchas familias eh, que dependen en este momento de una única entrada, eh. vamos a verlo así, como una renta, de igual manera que hay mucho funcionariado en este momento, que está sosteniendo padres, madres, hermanos, primos, sobrinos sí. y muchos otros, Pero ahora y ahora han hemos asumido hablando de la un 30% ¿no? ¿No? Si no, no, lo, único que digo, lo único que digo es que es el único grupo donde no se ha tocado nada mm. y eso también hay que tenerlo presente. A ver, Virgilio, estamos pechando, ¿eh? Sí, no, pero. ¿Qué argumento más triste, por Sí, sí, sí es cierto. ¿Tan, tan real, tan real. Decir, ¿Qué hay, argumento más tan triste Tan real. Y, y, no, y, pero tú lo que hay no familias, puedes y es estar Y en hay familias que no tienen eh, ni funcionarios, ni pensionistas. Efectivamente, efectivamente. efectivamente, efectivamente estamos sí, enfermos. Pero todo Partido Popular es solidarizar. Yo lo único que digo es que aquí nadie está hablando de bajar. Que aquí se está hablando de revisar. Que hasta el momento siempre se ha subido, salvo el año que Zapatero congeló. Eso es cierto. A lo mejor no es que revisar. Para los gastos se recortar ¿Sabes qué pasa? Bueno, no eso lo dices tú? No, eso hombre, lo dices Los pensionistas eso lo dices en un alto porcentaje son gente millonaria con jet claro. privado. Eso no es Entonces, cierto, eso claro, 100%. No lo sea. lamentable es que la mayor parte de las pensiones, por lo menos en Galicia, eh, son no contributivas. Pero, Mariano, las más bajas. Si, si no eso es lo, eso nivel, es lo realmente triste vida, Y ojalá, ojalá eh, tuviésemos entre todos fondos suficientes para duplicarlas o triplicarlas. Ojalá. A ver, claro. pues a esa es la revisión. A ver, Virginia, creo que tendrá eh, un debate, sí que muy breve. Un planteamiento de que no se revaloricen con nivel de vida. Claro. Y, y nunca van a. Entonces van a ir perdiendo poder adquisitivo. Claro. Es decir, será dentro de 4 o 5 años, pero a partir de ahí van a perder. Y desde luego, es decir. ¿Sabes falla, hay, dices, un planteamiento... ¿Sabes cuántos índices mejores que o nivel de vida hai para medir? Sí. Entre outras cosas porque el IPC en este momento está como está E no é indicativo ah, do nivel de vida. IPC. No, no, está. No. Ah, bueno, Oye, ¿quién no, eh, que está manipulado? Non, non, no, pero quen ha dicho manipulado? <laughs> o IPC lo que está é es <laughs> moi bajo. Pregunto. Eh, muy bajo, eso é o bueno, es bueno, que si quise decir. Lo que tiene estos 70 ¿eh? anos años a estar cotizando. Non, non, es lo que no no, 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 Es que si se vaya a revisar. El IP0 no. que está es muy bajo y no es indicativo en este momento y hay 20 índices mejores, a lo mejor para medir, igual que el PIB no es un indicador perfecto que no ha adolezca de problemas como los tiene. Ahora, si Pero... es el que quieres tener, pues vale. Aquí eh, Yo lo que estoy diciendo es que una revisión puede darte 25 o 35 eh, mejores formas de revisar que no sea un índice eh, que se mueve por otro tipo de parámetros, pues que a lo mejor en este momento tampoco convienen y que muchos pensionistas saldrían ganando con otro Te, tipo de revisión. despedir. A quen? A vos, porque que haces? Por unha vez que me fixeste caso en toda a tertulia Bueno, temos lo que deixar, teñamos algún outro tema Pero deixámolo xa para, para outro día Grazas a Virgilio, a María e eh, a Rafa A Rafa viña cansado Pero, pero botoulle ganas E eh, no, non parecía, eh, non parecía temas que enervan a, a un Por desgracia, eu creo que, que determinados temas estamos de acordo que teñen que haber un consenso Porque, porque están por riba das, das contendas entre partidos políticos. ¿no? Pues estamos, estamos contigo niso. A María faltou o tema da infanta, pero non puido ser. No, caramba, que, te, teremos... que a ser, era sacar mi vena sindicalista con el señor este que é de los días del permiso de <laughs> pero bueno. Estivo ben. Bueno, hoxe non pode ser, vigilios pero ver de pronto non te lío moito, sabes que, porque tens moito traballo, pero que sexa a, a, a xiña, a todos grazas de novo pues, un día máis por estar connosco, mañá volvemos a hora de sempre para analizar, como a sempre, con outra xente, é tan interesante como a de hoxe, pois os temas que deixa a xornada.